Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Rasid Ahmad Mastor Nur Alom. Alhamdulillah, añí gom así, onará beggún gom asó buli acá gorí. Añí ekkán de asé, añára Rohingya báiya rifuzi beggúnolla buli ar ekkán kilip loi ar tuáñrar muntu sar me aiccé hóbor loi. Mesej añár onará beggúne híyanoré gour gorí ar taakid gorí, hé motabe tuáñra honó ekkán sáicci goittó ailé ICC ttu híyan hoi, híyan mozin hoi faro fán buli tuáñrar beggúnor mesej án diya zar. ICC hoóde íba ki zinis, ICC ki saádde, ICC dé ki zuab diya foribó dé, hín de asé onará zani faro fán. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yar agottú ICC aiccé, ICC loi añára dol óiyum. Toi híya baade foittok keme keme zaibo, ar foittok keme giya manúic loi ar zaré ze dúrot lofá hé dúrot fusár goríbo hísabe de beggúnottú ki hoó foribó no foribó yían zanonnán beci, beci zorurot óiye. Ibá de last gate hísabe de asé beggúnottú yían zanonnán zorurot. Hé hísabe añára de asé kessú hotá de asé age zanai diyé de asé uá. Ki hoilé zibá niki ICJ bóle hoó, International Commission Juris bóle hoó, yare pri pri saira ubudi poiyaisa commission bóle hoó, yare tarár appu íba. Íba tará tinzon moóic accíl, uggúa Thailand táke, uggúa Rengun táke, ar uggúa de asé ítarar sáñti maiyafuwa. Toi tará de asé goto 7 tarikor din añára ARSPS or Rohingya Society r ofisor mazé accíl, híyantu de asé, añára de asé, beggún dol óiye, híyan amma hotá tará hoiyé de hín tuáñrare zanai dil, hé motabe de asé ICC re, ICC yó de asé, ICC ki ham gorédde hín tar beggún zanai diyé, hísabe tuáñrare de asé zanai di. Toi hítara de asé, aiyáre de asé, tará tinízon, aiyáre añárar loi dol óiye, dol óiyare baade. Toi tará foriso diyé, foriso di baade añárare de asé, añárar hálot ókkol fusár goijjé, añára de asé, añára Bormáttu kiyólla aiccí dé, no aiyí dé, añára ki zulúm faiyí, no fai, hín de asé, beggún de asé, títarare intarviu diyé. Diyé Mastor Abdur Rohim, Mastor Kamal, Moloi Soidulla, tar baade asé, maiyafua uggúa Cekufa bóle hoó híba, aró uggúa maiyafua, aró duizon, moloi de asé, Zubair Udongor muhaddes sáb. Añára beggúne sual zuab ókkol goijjí, bibinno dóronor goijjé tará. Gorí baade abar hétukkunor mazé tuáñra de asé, tuáñrattún añára Rengun así de íbaye beci zani, zanilé tuáñra zehón kenza goijjó, tuáñra añárattún aró bec zaniba. Héen hoiyé. Toi hín tin hoi baade tuáñra zehón zulúm goijjé, tuáñra ki soódde ehón. Héen hoiyóre añára de asé ICC, añára bisar saidde, añára zulúm háror de asé, aré yu gorá foribó bisar saidde, hontú soódde, ICC ttu saidde. Toi ICC ttu sailé, ICC ttu sailé tuáñra kiyór bisar soódde héen hoiyé. Ek lombóror mazé añárattú de asé 48 óite 62 foijjonto añárattú fuáinna, oinno koum loi fuáinna rait accíl de yián hári loi félaiyé. Dui lombór 62 óite de asé, cúru gorí ar de asé, añára de asé, tortib banaiyaré systematically añára de genocide ekkán ekkán, ekkán ekkán gorí aite aite 2017 mazé añárar maa boinore zulúm goijjé, fuain saindore oinot turai diyé, bái berador mari félaiyé, gór duar furai di félaiyé, mal sompotti hári loi félaiyé, mongtok gorí duñrai diyé. Toi hétolla bisar hín saidde añára héen hoiyé. Héen hoiyóre tóile ICC ye de asé ki gorí fare de, ki gorí di fare de yián tuáñra zano né? Héen hoiyé. Toi ICC hoóde híbaye de asé ekkán mokoddima goitté, hon mollúk kánore ICC ye mokoddima gorí fare de yián tuáñra zano né? Héen hoiyé. Ziyán de asé ze mullúkolla bisar goríbo, hé mullúk híyan ICC appu wang nai foribó. Toi Bormá zehón appu wang no, Bormálla gorí faribó né? Héen hoi fusár goijjé, appu wang noóile Bormálla keéngorí goríbo? Toi gorí faribó de nile ekkán asé de ki hoilé, tuáñra zehón Bormáttu Bangladecót aiccó, Bangladec hoóde yián de asé ICC appu wang. Hétolla buli kessú taaluk asé de hísabe tuáñralla hítara mokoddima kúli ar de asé Bormálla ham gorí zaibó. Toi zaibó de héçe bútore foóila sátot aibó, tuáñrar kemor mazé aiyar de asé, tuáñrattú hóbor battara loibó, híinor de asé, ubudi poiyañca ókkol loi boiyaré mokoddima ókkol. Híyan loiyar de asé, Bormálla mokoddima kúla za no za. Tuáñrar gobár, hotár tarár uore, gobár uore, suké dekké de gobá, zulúm háiye de híin, hone hone goijjé de híinor nam keliyar beggín de tuáñrattú diya foribó. Zeén naki fulic uggúaye ekkán mokoddima sáik goittó giyé, maincé faijja tíaiyé, ite eén goijjé, eén goijjé hoilé no. Hítara nize baade fulice zai, zaga borabor zai, sóiyi gobá forman loiyaré loi baade mokoddima kúle de. Maincór essór dóilla hotá loiyaré fulice mokoddima no kúle, héen dóilla. Héen dóilla mozin añárar kemot aiyaré tará investigate gorí, sóiyi document loiyaré añárálla mokoddima ókkol goríbo. Toi añárar mokoddima de asé select gorí gorí zaibó. Hétolla buli ICC hoóde ítara de asé tinnán zinícoré dorhar goríbo, ek lombóror mazé zulúm ki óiye, dui lombóror mazé gobá, tin lombóror mazé hone hone goijjé de yían, hon tarikót goijjé de. E tinnán zinícor de asé taráttu de asé bicí dorhar óiye, dorhar óibo, hé tiniyan de asé tuáñra cúndor gorí diyó. Ehón tuáñra hotár tará hoódde motin tuáñrar gíno mojjut asé Alla dile, hítara hoódde tuáñrar hotár tará bicí mojjut asé, tuáñrar thákuamu asé, tuáñrattú de asé zo asé, hé hísabe de asé tuáñra beggín unity aiyar de asé tuáñra ek dhoilla gorí goríba buli añí acá gorír héen hoóir. Tóile ela arekkán de asé ICC-r hóbor arekkán fúno, Kambodiyar mazé yar 27 bosór agottú ekkán mokoddima kúillil gobormentolla, híta hínda goto bosór 27 bosór furaiyé de yá de asé order foijjé. Héttomma ziín niki héçiyar asami accíl, tin borat, dui borat morigiyói, ar ek borat accíl. Toi ICC-r mamela de asé héndilla lamba thaim zagói. Hétolla buli tuáñra ICC-r uore de asé bol gorí nofaribá. ICC-r gánoró bol gorí nofaribá tuáñra. Héen hoiyér ar, toi aññí hoóidde, hétukkunor mazé aññí tíya aiyaré hoóidde, ICC-r uore bol gorí nofaillé, naingan ta gaiye de asé goróde zinícor uore Cinaiye ar de Raciyaye zodi bitu mari dilé, toi Bormaye ar de Bangladece, UNHCR-e, UNDP-ye saicó goijjé de ibáttu añára zai fari de rasta no tákile, añára endilla mazé zindigani fúrai de onne héen hoiyé. Héen zeén hoiyé hétukkunor mazé hítara zuab dedde. E dec ekkánor mazé, tuáñra naingan ta gaiye de asé bol diyaré, añára endilla goitó onne naingan ta gaiye lungcuré kounsi asé, duniyair molluk asé. Híine beggíne berai dóri añárar rait tán faifán, añárar nizor bíçat zai farifán. Híyan tuáñrattú gorí, hítarattú gorí dibálla ekkán zimma nái né héen hoiyé. Héen hoiyér ar hétukkunor mazé hítara zuab dedde. Mulluk ekkánor mazé gobormente uboddi branch gorí fare, gobormente koumoré facility di fare, akkuáñre di fare, hín de asé gobormente. Ar ekkán mulluke berai dóri aré ítararé gorí nofaré. Toi héndilla nofaranor duara hétolla tuáñra de asé Borma goborment loi aré asé, boni zougói, tuáñra de asé bonor mazé zulum hádde oinno oinno koum asé de hín bono. Boni aré de asé hítara ki gorér, tuáñra ki gorér, beggíne fúbon gorí Borma gobormentoré saf do. Tuáñra nize unity ói aré ham goró. Nizor bol nize goríle tuáñra de asé tuáñrar akkuáñre tuáñra faiba de. Héen hoiyé. Héen zeén hoiyé hétukkunor mazé añára, aññí hoóidde arekbar, héndilla óile añára nozanne. Tóile héndilla zodi naingan ta gaiyó taráre gorí di nofaillé, honíkiye de asé giya gorí di nofaré, giya nizor bol nizottú gorá furibó bóli hoór. Héndilla óile naingan ta gaiye zodi mulluk ekkáne zulum gorédde yían zodi fáisala gorí di nofaré de óito gile, Kabba Kulo Samagattu. Tóile Afganoré adde Irakoré keéngorí goijjé. Héen hoiyóre híbaye de asé lasor mazé zuab diyé de. Duniyai hoóde yían bebisari. Tui hoódde yíanor zuab nái añáttu. Duniyai hoóde yíanor bisar nái. Tui hoódde yíanor añáttu zuab nái. Héen hoiyóre fúrai di. Tók hé hísabe ehón de asé añáráttu yían de hítarar uboddi poiyan cán ókkole hoibó. Uboddi poiyan cán ókkole dahái diyé de. Toi ehón de asé añára beggúar hóbor battara loiyaré, añárar gán de asé oinno mullukot 5 bosóror uottú 20 bosór foijjonto ICC ye bisar goillé yó. Toi añárar gán de asé 2 bosóror bútore honór dhoilla fésana cán goríbo de héndilla de asé ekkán ammuara hóbor asé. Toi añára aicá no goijjúm, añára bol no báñgiyum, añára beggín unity ói tákiyum, beggíne dhoilla hotá tará hoibálla, añáráttu ulama ekram ókkol asé, elómdar manúic asé, beggíne uáin gorí no buzé de ítara de asé, ICC ki gorí fare de hotá gán de asé, beggínottú de buzái diya foribo. Kiyát aziya ICC ttú aiccé de manúic ín de asé, kemp agagura zaibo, zaré zeddúr loi fare eddúr fusár goríbo, beggínottú de hotá, ICC ki gorí fare de, añáráttu ki ki hotá hoó foribo de ín de beggíne zanai di faribo. Toi hétolla buli ehón ICC hoóde ítara tuáñrar héçe agagura aibó, azi añára dol óiyum, añára de asé, ín de asé, strong bábe de asé, Gobár Sarang, Tarakengor Sarang, baade añárar ki zulum óiye hín añára di baade yó, añárar loi de hámica dol ó, añára zani héen hoibó tará. Hín zani ókkole banaijjé de héen hoibó. Hétolla buli baáre zaiyaré yó tará saik goríbo. Hétolla onorá yó de asé beggíne uáin uáin gorí zanai dibo buli, zanai dibálla buli, beggínoré de asé zani faro fán adde zana, itaráre fusár goillé hoói faro fán. Elómdar ókkole adde ulama ekram ókkole, murubbi aribbi ókkole, knowledge asé de manúic ókkole, beggíne de asé onorá beggíne de asé, húciyar óibálla, no zane de ítare cíkai dibálla buli onoráre añí de asé rikuwec gorí onoráre de asé zanai dir. Duti aiccá óilde añáttu onorá añára Ruáingga rifuzi báiyain zedúkin así beggíne. Toi ICC ye de asé ki gorí fare hoilé, ICC ye ek lombórot añára zulúm goijjé dé híinor dhukument loibó, dui lombóror mazé gobá loibó, tin lombóror mazé hone goijjé dé tará kengor nam loibó. Híin de asé añára beggín diyí, tuáñra ze zettóran zano ettóra help goríba, beggíne de asé híin diba. ICC ttú de asé añára akkuáñre maili, añára de asé rail loi añára górot diya furibó héen hoilé, añárar bíça luwa, bíça añára faiyó, añára diya furibó héen hoilé, añára héndilla óile zaiyum de héen hoilé, híin honó ICC loi añára taaluk nogoré. Toi taaluk goré dé dai asé Kabbá Kulo Somoga Luncure Konsittú. Hítara de asé apú naiya ókkol zedún asé, gune, mekue sumprek gorí aré hítararé Bormáre aré yu gorí fare de asé, athupi di fare, sef zum di fare, héndilla gorí aré gorí fare. Héçe bútore ziín niki Luncure Konsir mazé asé Cina, Raciya, hítara de asé óito noder. Hítara bitu mari aré óito noder. Hítara bitu no maitto buli yar agottú ói zaito goi. Toi hétolla buli añáráttu ekkán ziníc buzá furibó, duniyaiye hoór sef zun. Añára sef zun hoóde ziníc adde, athupi hoóde ziníc cán, diyán zinícoré añára beggúnottú báfi saá furibó. Añára sef zun hoóde ekkán ziníc, ekkán de asé, ta zeita de asé, ekkán zaga, ekkánottú gura sai ekkán par loi, koum gura koumoré ekkánor mazé zoma gorí rakí, gíra di no eribó, kemp bañdí no eribó, hítara sairimikkáttu necenal decór Luncure di rakíbo, oinno koum loi aré hozza hoddar no fán gorí rakíbo. Hítara Bormáye de asé saát de yián, Cinaye de Indiyar sef zun. Mani añáráre uega lumi uddol Cinar mazé raikké de héndilla gorí rakíbolla tará program héndilla asé. Ar oinno naiyan taka sef zun óileyo héndilla. Kabare zanaibó de Bormáye ítara de zulum há oinno koum loi fozza to híyanolla añára loi ítara loi ar de oinno koum loi ar sira gorí rakí. Héng hoi ar héndilla sef zun hoódde. Athupi hoóde íba añára zar zagat, zar górotte, zar bíçatte, tará athupi Luncure, kabba Luncure, fous diyaré, nei se fous héndilla gorí ar raké de íbar hoóde athupi. Toi athupi loi aré yadde sef zun hoóde yián héndilla thána goré. Toi híyan de beggúne buzí faro. Toi hétolla buli Netu hoóde uggúa dhai asé. Toi Kabbá Kulo Somma Luncure, amotto Kabbá Kulo Somma apú naiye. Luncure apú adde, Kabbá Kulo Somma apú naiye. Kabbá Kulo Somma apú naiye ngore, naiye ngottu de mekue sumprek gorí aré, athupi hoóde ya, Netu hoóde íba di fare. Toi héndilla de asé, añáráttu step by step, añárar miyolañca asé, añára beggúne de asé, ulama ekram ókkolor group, añára poiyañca ókkol ziín así, elómdar así, ítarar group, iskulla fuaindor group, gura gura modorosat asé de, dhoóñr óiye de, knowledge asé de, héndilla, modorosar student ókkolor group, murubbi ókkolor group, añára beggúnottu añára ziín niki activist ham gorír, Voice of Rohingya, RRC, FRC, ARSPS, añára beggúnottu ekkán one voice óibolla buli añáráttu beci dorhar, añára unity sára añárar kessú no óibo. Toi añáráttu de asé ziín niki añárar sáñti añárálla de asé, dhákottu path ókkol asé. Path hín de asé, path zibá asé, híbar de asé. Beggúne fúbong gorí ekkán rosi banai, hín loi dó fúbong gorí ham ek path loi aré gorí zaibálla. Beggún ek path ói faribálla de ek path loi ham gorí zaile añára kamiyabit foóñsiyum. Toi arekkán hotá óilde ICC keme keme duñrile héçe hotá fusár goríbo. Tuáñráre kiyólla goijjé de mamela héng hoi ekkán fusár goillé montor. Añáráre 2013-14 mazé añáráre te gom saran goijjé de, híbar mazé añára te gom saran no gorí. 2015 mazé añáráre ziañta mari félaiyé, ziañta maron mani fanir mure gas uggúar gujjali dhufi gilé uottú fata zori ziañta mori zongói. Añára 2015 mazé bút dito no der. Añára ziañta mari féilli. Añárar mal sompotti añárar átot tágileyó, añárar átot, añára de asé héndilla surot banai rakíl de, háli añára héçiyar pañcámmu no, añára lun lun lalla de asé Naingan Krata banai félaiye. 2015t. 2016t aái hoódde tuáñra Naingan Krata bointo mone hoilé NVC loi hon decóttu aiccó de inore lekí do. Ki loi aiccó de, honnántu aiccó de engorí. NVC r kaád ókkol niyalai diyé. Híanolla bóli añára de asé, añára e decót aiccíl de nai bou miya zuar tattong añára nattong zou giyé goi, añára e decór mazé hono honimikáttu aiccíl no, añára meri fari óiyi de Ruáingga añárar dec. Híanor Ruáng cóor bóle zaga zobinar. Héndilla ekkán decór mazé añáráre aziya bidecót, bidecót tákodde étolla añáráttu NVC kaád luwa no za. Añára no loiyúm. No loilé tuáñra Bangladecót zai foribó, giya tuáñra decót tuáñrattu zai foribó, sur gorí aiccó, ze zaibo, ze fot bái aiccó, e fot bái tuáñrattu zai foribó. Noóile lo, noóile zo. Añára no loiyúm, no zaiyúm. Héng hoiyar de asé lasor mazé 2017t aiyaré. Añáráre zulum ín goijjé, ek lombóror mazé añárar maa bóinoré zulum goijjé, dui lombóror mazé fuain sáindoré oinot fura di mari félaiyé, tin lombóror mazé añárar bái berador mari félaiyé, sair lombóror gór duar fura diyé, fañs lombóror mazé mal sompotti hári loi giyé goi, só lombóror mazé añára de asé montok gorí decóttu duñrai diyé. Hétukkúnor mazé tará hotá ekkán de asé hoói ailé ait fare. Tuáñra kiyá de aiccó héçe roógiyó kiyá hodún? Héng hoiyaré hotá hoiléo hoit fare. Toi tuáñra na duñrai diyé, tará duñrai no de héng hoibó. Hétukkúnor mazé onoráttu buzí fara foribó de, añára de asé ói ze añáráre sairó mikkáttu mariyaré thónor dháke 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 aite aite Mondho Busidongor, Rasidongor fuddháhot héndilla de asé fosín dhak mari fuddhák faraibar ottót, Busidongor diní dhákottu mariyaré hañsat zaibar ottót, Busidongor hañsé hañsé. Toi Mondhur mazé sairó dhákottu mariyaré thónor dháke dháke zaibar ottót kabbar dhaingan dháke aiyé. International country ókkolé zehón sairó dhákottu uzor di uiththé, héddur mazé tará bókto no tuára, tarár uore de CPR no gorí, tará to roógiyé goi de. Toi tará de asé hétolla roógiyé goi de, háli tará hono cúkkot asé no, tará yó restrictor bútore, tará ehón solafira firi gorí no fare. Tarár uore zulum hín, tará de mattára mokoddima ókkol bazai dibo, thiañ foicá zedin hári loi felibo, bout dhoilla fán buaiboi. Honó ekkán fotór mazé kessú de asé, ziníc faile hín no de, itarar héng, añárar héng hoiyar de ki goré? Toi héndilla de asé, añárar uore zai zulum ókkol soler, añáráttu honó zulumor háli nai. Toi añárar de asé, zulumor háli óito buli aikká hom mazé aziya 12 bosór, óiga 2012 loti edúkkun de asé, tará zai zulum guli মান সম্পত্তি hári loi, kúde government tákiyaré. Kúde tará government tákiyaré de asé, edún zulum gorí tará shelter mazé safe zone banai gólai diyé de. Tará safe zone or bútore cánti nai. Camp bañdiyaré sairó dhákottu gíra diyé. Toi híanoré aijjó resettlement gorí no de. Toi héndilla hísabe de tará tái faijjé de manúic ín, ar noóile hoóde, ar noóile taráttu yó hoóde hoóde sálla goijja duniyai uzor no dito, taráttu yó hoóde hoóde borabor de yá óito. Toi e hotán de asé zuab diya foribó. Arekkán ziníc de asé, ziín añárar dhákottu part asé, hítarar nam dóitto sailé ó sait fare. Hítara honó en búl goijjé né, hítara pawang gorónor duara tuáñrattu endilla óiye né, en hoilé añára taráre no siní. Tará añárar honó part nai. Tará gorónor duara ki óito, añárar mattro be NVC card olla buli aró cúru gorí aró goijjé de. Añárar Naingan Krata foreign registration card dibálla buli tará de aró cúru goijjé de. Toi héndilla gorí za foribó. Party bare bas kiyé de asé no buzí, tuáñrar kiyólla goijjé de, en hoilé atikka hotá yián hoiba saiyó. Yián hoilé añárar bidda nacco goijjé fán óibo. Añáráttu honó dhákottu part nai. Oinno part de asé ham gorónor duara añára endilla óiye de honó kessú no. Añárar NVC card olla Bormar sorkare ziyán niki tará háit duiyór lóti cúru gorí systematically gorí aiccé, yián target furaiyé 2017 etukkúnor mazé añárar de asé. Tará gorí farde añára zehón búçor sarángottu zehón cancel gorí faijjé, ham uán cúru gorí añáráre yián goijjé de, yián beggúnottu fua foribó. Yián de asé beggún húciyar. Kessú hotá de asé uldol fudol óile, gulmal óile, onora foiya cang ókkol adde, elómdar ókkol, ulama ekram ókkol, beggúne de asé fran sang gorí hoói diba, beggúne cíkai diba, añár bútore kessú gulmal ói fán laile tuáñra beggúne maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.